poesia a igale na kekatamu ning kekatamung Poeta Laureado. Palakpakan taya pu ing Poeta Laureado, Toy Gante. Dakal pung salamat, makamalayari. Iti pung poesia sinulat neng Romy Sagmit, Rolly Sagmit, pemansagan neng Agyang Nanu Ya, E Me Mamalatyan. O ini pu ing poesia. Mipamulala kanung kanakung sabian ing katas nang tikboy at luya karangan. Metung a unanu mekad ikutang yu, obat simbut na la mangatas a tau. Maragul katawan ampon maskuladu, inya detang bading, mesayat magluksu, kasi manakit lang kalau kagwapu. Nanu ing milyari, kekayu ke kwentu. Bulan na ning Mayu, aldo na ning piesta, mialiwang ligligan itang tinatag da. Ing metung kareti singkasikan ngara purus lang maragul detang mekumbira. Kayabe i tikboy ding merun mailila o nanu mo kanu ing agyu nang dala. Ing pikayari da detang menatagan, agyang nanu ya karelang tanggapan. Kanita ding merun, atin lang pikalyan, ba namung sasaya, aldo ning kapiestan. Pinapinandit mu, migmula na ing laban. Inya ding uradu, binyerong tuntunan. Ba kayang maragul ing karelang lege, ding sablang kalau king laban makiabe, ing mesabing toru yan paluklukan de. Ing makapalukluk, ing galal dang ibie, apulu lang libu at metung a tropi, inya meliswas la ding makakayabe. Apulung kalauk, miliwas-liwas lang karelang ausan, ing bakang maragul, ba reng paluklukan. Agyang nang gawan dang paralan, ing mesabing baka e ya metinagman, inaus di tikboy yang katataulian. Inyang lage ya iti mikiting palakpak, ngarang magsalita retang gugulisak, o nanung, o nung ding maragul, ala lang arapat, ika pa mo kayang unanu mut pandak. I tikboy tatas no detang kayang gamat, nung wari keng manuk, anting mamayagpag. Tuturut ya i tikboy, mailila ding merun, king pamandurut na menakit yang ebun. Kaya lang lepitan, masikanong sirul, sabian pa, ing baka linukluk king gabun, kagna ning gulisak at kayang galeung. Tinerak ya ing bida sa kalabul-labul. Ing pamanyambut na e pa mideklara, ding siyam nang kalaban, tano magprotesta. Detang menatagan, uling tin lang duda, ing karelang laban inya ulitan da. Ing makapapiling king mesabing baka, kanitang labanan, yang sumambut ngara. Detang migprotesta, minuna no naman. Mituki-tuki no, nanu man ing gawan, ing buntuk ning baka e ya kinimut man. Inyang naus da i tikboy pane ing palakpakan, lepitan neng baka saka ne pegsabian, bisa ka pang pasibayu kung bayagan. Misdan ya ing baka pipiling ya't kikiak, karing merun bibyung ing gulisak. Ini pu kwentu ya mung keng kantu menibat dapot ating ngaral a babie nang yatag, agyang unanu ya itang kekong karap, e ku sisigurung agyu ye pamalam. Dakal pung salamat, Mister Skep. O, ita pu dimdam taya ing masanting a makapakailing poema, ing baka tatakut ya pala inya migpiling-piling ya, pota pin naman meturan yang pasibayu. At ngeni naman, manaliwa tang panlasa, pakiramdaman taya pu ing metung karing bulalag a Pusoy Dos. O ini pu, pabie ke kekayu i Monsing Basilio, saganan taya pung palakpakan. Uran kunita, anyang ikay kaki, ing kung malaki, manlada kang mais. E mu ku mo pansin, sangga nang lumali, pero sitikam ku, baka mu maliki. Mipabalikin ka, anya na tingin mu. Sigang kung malale, e kay paramdam ku. Ang mekakeni, kinung na ning kuku, bakit mipasyal ka? Nanu mo'y sariya mu? Mipasyal ku keti, ikang pagtula pa. Uling ika mu ing bukut ku likuran. Ing wayanuan keka, e kapilan pa man, sabian ku kanaku, anak, mipaldan. Lalaga mung mais, lingkuran, inanu. Meyanalang ka na, lingkuran, bubusug. Mewini ka kaku, ing pamipaliru, ya mepagkilolang, mekantung, melaus. Mepagkilolapit, uli na ning sinta. Ilog na ning salu, atin na ang kadua. Aku pagustan mu, di ku na lang maya, pataman kay gabi, akataman ka lang. Kaybat aku kaku, e na ku umuli. Dalaga nang mais, ilang gawan saksi. Gawan keng pisamban, ing kubung malati, nung tatang kay tatang. Yang gawan tang pari. Dakal pung dakal a salamat. Okay. Kaybat taya pung dimdam i Monsing Basilio, iya naman tutuking damdaman tamu ing metung karing patikan a poeta laureado ning Amanung Kapampangan. O ini pu, palakpakan taya ing poeta laureado Felix Garcia. Ing kanakung kawatasan pemansagan ke pung ing alak. Alang matsura keng pamaninum alak, uling yan king tau natural na mekad. Pero nung sobra na, king pelalung mayap a tau, mamungang maragul a pintas. Ding biasa parating mapili lang bina, king nanumang bage, yapse na ning dila. Inya nung kapilan la reti tutuk pa, karin la maingat, bubugnos salita. At uling madalas impuna at sepu ning alak ing maling impresyon ding tau, e ta na makitwa nung wa man ing palsu, yang keta madalas pipilit dang ustu. Inya agyang e mu ayak mu nung misan ing nanumang bage a e karampatan, metung mu ing sukat a pakatandanan, ban e ka milisya king tama ka dalan. Nung kaya ala kang asabing matino, mapangepala king pabusten mu nya. Uling magkamali ka pang sapu, maging mitsa na ning pamituang e tutu. Kasi nung parehu na kung magalasgas at ala nang kontrol, ing pamipakibat iti piyung alang. Kamaulyan mayap, pasari na mu ning e ko mipalabas. Pablasang ing alak, kasibian pin kabud. Yan king atyan dapat diretsung papalub. Uling kabud iti king utak tinaglus, madiskarilya ing pelalu katulub. Inya para kaku, pane mipasobra, inum ing ninumang e biasang magdala. Ala nang muna king pakakalale ya, at e uling libre, pane ing tage na ing kaskep. O ita pu, dimdam taya ing kekatamung batikan a poeta laureado king pamigale kabatasan Kapampangan. Ngeni naman, pakiramdaman taya ing poesiyang Laman Labuad a sinulat na ning poeta laureado, Amado N. Gigante, at iti gale ne ning kekatamung pun ministru. Palakpakan taya pu ing poeta Ray Tanjoco. Dakal pung salamat, malayari. Ini pung igale ku, nung e ko maniwala kareng laman labuad, dapat ko pung makiramdam. Ngaring magsalita atin kanung dudurut, karin king marangle metung yang kularyut. Siguru manintun yang buri nang akulyut, kanita tuki neng munta king laut. King pung ning baliti karelang sasabian, atin kanung tikbalang karin manugnangan. Nya dakal lang tau ding mangatakutan, nung miras ing bengi e bisang daralan. Den namang sampaluk ngara ding sasabi, ilang tuknangan da kanu o detang kapri. Ustung datang na ing kapitangan bengi, lalu lang, lalu nung lilintik, sisindi la reti. Sasabian ding matua ngara ding patyanak, adua no man klasi, mayap at marawak. Ding maputi kanu mamie la pang lamak, at detang matuling marok no pamalak. Nung maglakad kayu atin maglilili, king kekong panlakad ban e ko malili. Susulud yung malan baligtad yu iti, dakal la ding taung patutu kaniti. At den namang duwende ngara ding makatua, anak a malati ding pakialungan da. Ketang malati king taldawa pupunta, apu ku bawal, bawang lang keke pabakal na. E maniwala i Tiago keng nunu king bunsu, nya mini ya karin at nganang memiru, nung atyu ka man ken mandilu ka apu, obat ding ebun na meragul la rugu. Kanitang manawas melagwa reng dela, manuk a maputi ing kuanan yu ngana, yain tala karin at pakisabian la, bareng patawaran kanitang depat na. Ikas ke pu. O, ita pu, dimdam taya ing makapakailing poema, mipamansagan Laman Labuad, nung nu ining pilyung Tiago mini ya king pungsu. O, ita pu, inikwa na ing galal na.